first Rolling Rodz videos here on YouTube. And guess what? Our build for the week right now is this 1990 454 SS. This was a little barn find out in North Dakota. We found it. It has 56,000 miles original, but it's all stock, all OG. Nothing's ever been messed with. Everything's clean inside and out. But we got to give it that Rolling Rodz little touch. I was talking to my primo Cali, el compa Javi last week, and they're like, you know what? Let's get it done for this weekend show. And here we are, guys. We got a pair of 17x11 billet specialties from our good guys at Billet Pros. We called up Petey. He says, I got the tires, I got the drop, bring it down. So we're on our way right now. It's gonna get all those little touch-ups and upgrades. Thinking about doing the little headlight swap, tail light swap, put in LEDs, clear lights, fix the exhaust. Trying to have it ready for the Saturday show here in Mile 3 in Benson, guys. Make sure you catch us. We're gonna be setting up. Thank you for everything. Go follow, like, and subscribe. Gracias. Ya llegaron los reinecitos. Están listos. Listos para los 454 por ponérselo. ¿Son las llantas que me habías dicho? Esto es la marca Nito. A los 17 para los Billet Specialty. Ya listo para ponérselos a la 454. ¿Y cómo la ves? ¿Cómo va a quedar? ¿Qué tan bajito le vamos a dar o qué? Pues le vamos a dar un 3.5. 3.5 especial nomás para los 17 por 11. Vamos a dar un overfill nada más. No, para que quede static. Sí, un static drop nada más. 3.5 le vamos a dar. La 454 para darle un overlook. ¿Sí le acabarás para el sábado o no? ¿Para aventarla? Sí, acabamos para el sábado. ¿Al show que vamos a tener aquí, no? Exactamente, el sábado vamos a estar listos para hacerle aquí en el show. ¿Se trata de OBS o vamos a traer una OBS? ¿Qué más? Pues un OBS 454. Eso es lo que vamos a tener. Para que se mire de caché el pedo. Oye, te encargo estas colas, güey, no me gustan estas colas. Hombre, a los El viejón que la tenía, yo creo le hizo esas colas, pero no se le van a ver bien. Ahí te la encargo. Que las corten, que le hagan el exhaust nuevo, un álbum más classic, más acá, más elegante el pedo. Y mañana les traigo los headlights, tail lights, todo el pedo para cambiar, que se mire más limpia, más nueva, más diferente. Claro que sí, le quitamos el mofle, las bolitas de esas para que quede algo más escondidito, no por acá, por abajo, que no se guache nomás aquí. Sí, le ponemos eso. Ahí te la dejo, este encargo, tú eres bueno. Ahí está, fíjate. Segundo día. This is part 2 of the Rolling Rodz video. Our 454 is done. Let's go check it out. Ya quedó lista la boquita. Un día adelantado, raza. Un día adelantado el show. We turned it around in 2 days. Let's see what it looks like. Ya quedó ahora sí con su drop kit. Oh, mamalón. Ya, con su instalación de los rines, las llantitas. ¿Cómo quedó? ¿Qué tamaño quedamos? 4635. Quedó un 4.6 ya. El drop kit le pusimos un 4.6. Especial es para el 17 por 11. Órale. Vamos a todos los focos. Le dimos una detalladita a la suspensión. Le dimos una pintadita a los calipers, al chasis. Le dimos una limpiada, una pintadita. Para que quedara se mirara más clean. Oye, ¿conseguiste el aro de la extra que te había platicado, old school? Sí, también lo conseguimos, ya lo teníamos. Y se lo pusimos. Vamos a darle ese clasicón que se mire old school nice. Pusimos sus focos de atrás, LEDs, enfrente se tuvimos los fablas, los headlights. Ya más lista para una limpiadita para mañana, para el evento que vamos a tener, primeramente Dios, aquí en el shop. Vamos a tener un evento a las 3 de la tarde. Raza, tomorrow, 3 o'clock, Saturday, show up. It's going to be Team OBS, Team New BS. And we're all going to be hanging out here at Petey's shop. There's going to be a small get together, kind of a truck meet. Nothing too big, nothing too wild, but it's going to be friendly. Va a haber chingo de raza vendiendo tacos, comida. Micheladas. Come out here. Micheladas también, güey. Yeah. A la madre, ¿nos vamos a ganchar o qué? A huevo, ya sabes. No, va a estar con madre, raza. This is our 2-day turnaround for the show. A ver si les gusta. Also, don't forget, we have our website is already up for that 2006 Super Sport. Buy your entries. You can buy caps, shirts, merch.
whatever you need, decals, get it going, guys. Thank you.